nokhlawa koita digi rogor khnabo 9টা de hosita 9টা noita rogo norok ki walai marok to dotong gitam ni bagui norong noko bum rakhna saidma do gani rokha kunu walai suglai am hero koritana haino noko phai anachar bum khitar kalang kham haitana Mia hor thangmaya belakhena kirima singsa koktoma jompujola koktoma bisingti saimangkha takhok raju jamatiani nogo yakbai samjak bum khitari kalangjakha takhok raju jamatiani nogo tabu belakhena kirima singsa omo haike no lai thanai tite disi chongmari sal kathang bum khita lai silai tham poglai mani norok nugui no mangkhna omo haike no jompujola takajola waire wai pati mungpati woi tong tok ma tei ma se salbaro Fia bongkita laimani silai kok laimani tabo go thaklayako jompujola tei takajola amchayo hakemangda chinti prasalupurok no tongshinai belakheno kirima sisa view report kadalya news Actually hambai chini joto media friends rokno mia hor thangnai dui tarik hor thangnai mia 9টা eba 9টা 9:30 ni bisingo kaisa ni nogo kaisa gotna angkha omo niro joto no saimano election time logo bom haiki ingfai bom haiki no same mia hor thangnai yo an nogo taisa sia nugya gen gridok hai taisa nogo attack hefe bum khita omo clear saimano election time sao bumre getabo ekdom santi tongmasi chin elkawo chin area bisingo santi tong hotat jabro phaifile hai mia tei waisa an nogo bum khitarei riklangkha khari thangkha ombro tam proof khaya musu tam proof khaya musu bro chungno are ang nung haino motai bai ya kong nei mokol kaini khe takja haisi anoro bjole motong ni rob jole motong saimano haifon omai khaimani omai ke nogo phai attack khaimani omai belai ke chaya haisi u ya kong bri himai rok si dagi jago chin parani borok tong dagi jangnai oro phai re phaimani nai toi kar haisi masono phio gya ni obiang kharnai jung saimana si bo morok muni oro bo borok oro kubului tong bo incident bo biang jaga thangai tong chin parani borok am kang si haisi no phurung haisi haifon please angno request khayo omai ke kaisa nogo thangai attack khaimara ekdom chaya obon sung bat khai nango because democracy tabon democracy walo jotono je hamjangmono khailayo haisi ani hamjangmono ang khayani hamjangmono nang khaidi hebono nogo thangai amake attack khaimara ke belai ke chaya haisi mian ani amo babo tong kirjagai thangai haisi busas or an nongana jirai klei gnang tong je awasin khamo je ke marke awas per khamo kubin ja phung khnai khen go srai rok tam khamo mia besok time rong khana ja 9:20 PM kai besok rok khitar khana ma jaka boro mia kaisa kita kalangkha tara hora kis ma kita khana kidu boro kiris ma kita phagina hai keba nogon khai ate ben khamo boro yang get bo sojak ba asal simi boro kita kalangkha je mo ekdom angke sajakli haisi ang ungjakli ya ma ke bum lo kita lai mani kaisa no kaisa thanglai kaisa no kaisa thanglai ma kita lai ma please avoid khaidi takhai bai chung haisi koroksa pon chak rok duk dama khana mali ke chak tu khomale tam ke oni 9টা 20 টাকা খাবা যতন নাও বিসিং তংমাই মানে মা জানো সময় নি খাবা যতন নাও বিসিং তংমাই মানে যদি ফাতারো তং হাঙ্গে গানা গিন তংমানি কলে অম দুখ মান খামো দরো থাসিং নুখানা মো ভাইকে বিসিং দাজাক মানাই রক মই ওয়া বিসিং পয়েন্ট হাবি থাঙ্গাইছি গামো গরম দেহ মতাম খাবি না না মই নো প্লিজ মহাই রক ভায়োলেন্স কম কাইছে সলিউশন আইছি peace love almost kaisa solution jotona hamjama bising tisi kubui tongkasi ang kuplai na haisi nini sinimo ang YTF district committee ni vice president Raju Jamati